Malɛ. Malɛ kɛ wäär gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱nɛ kä mɛ wäär dɛr kä kɔ. Kɔlɛ jiɛn gua̱a̱th lat wa cäŋ. Thaban, ci min cɛ aŋa yɛn diaal. Kɛ nhiam yɛn ɛ ri kɔn in ti dɔŋ la raan a thiee wä. Riek Machar kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p la mi ŋot kɛ tëëkä kiɛ cikɛ ŋot tëëkä. Bä riet ɛmɛ kɔn la̱r yɛ kan proceed. Dɔ̱ŋ cia la video ni diaal kɔn in tämɛ jian gua̱l la dee yakɛ nɛn. Kɛ wä ja̱ŋ. Kɛ ruac bä kulɛ lat tämɛ kɛ wä lotdɛ ni jɛ. Jɛ nɔn cia dɔ̱ cia cu nɛn. Cɛ Riek Machar cɛ rɛ kɛ mëë cɛ lat. Kɛ ni̱n da̱ŋ rɛw tëë ci wä. I mean, panɛ jɛ exactly. Ɣöö mi go̱o̱r ja̱ŋnɛ, ɣöö bɛ Nuäär bɛ la kä cage. Cie min cia kä nɛn. Mi ji̱ ram mi dɔ̱ŋ la di ɣöö Riek Machar cɛ li̱w ni wän. Dɔ̱ŋ bi di wä mɔ bɛ ku thuɔ̱k. Ku cie ku thuk nɛn. Ɛ walɛ. But as a nation, as a Nuer nation, for the first time in history, a wä ba Nuer lu kiɛ ba Nuer ba humiliate raan. Kɛ ɣöö lar jɛ i̱ ŋun näk yiem. Ciɛ ɣän nɛ mɛ message mɛ lar jɛ yɛn young people. Yɛn generation of Nuäär kurɔɔdɛ jɛ yɛ tämɛ. Ɛn thil unity kä jɛn cia nɛn ɔ. Ku mi te Nuäär kɛ unity. Ci duɔ̱ɔ̱p lam. Ci Riek Machar. Ci Puot Kaŋ. Ci Gatwec Puɔy. Gar diaal kɔn. Ca cio̱kiɛn dee ka̱m mua̱a̱l. Kä cage. Kɛ guiy naan nhiam jäŋä. Cɛ dee tuɔɔk. Mi te Nuäär mi tekɛ unity. Wala wä a cäŋ ruac mɔ ci a cäŋ a walɛ. Banɛ ruac kɔn Nuääri. Ciɛ mëë cä i̱ thiec panɛ jɛ. Kɛ thiaŋ kä kɔ. How dee Nuäär derɛ jiɛɛn ni wi̱i̱ pa̱a̱m. Ɛ ci Kuoth a la̱th thi̱n kɛ buɔ̱m kɛ power kɛ everything. Bi Nuäär bɛ jiɛɛn wi̱i̱ pa̱a̱m. Ti ɣöö bɛ rɔɔdɔ ka̱m mua̱a̱l nhiam jäŋä. Ciɛ mɔ kuakä luuɔ kɛ duer. Kɛ ɣöö lar kɛnɛ ɣöö ca Nuäär dee nɛ. Kɛ ɣöö raan la luɔk kɛ ji̱ ɣöö mi tɛ duer mi ci dui̱r. Ba jɛ nɔn Riek Machar kɛnɛ kɛn kua̱r Nuääri diaal. Te la wa̱a̱ tɔ̱ mi cɔal i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal, i̱ mal. Kamädiɛn kɛ ja̱ŋ. Ɛn jɛ nɔn cɛ wee nap ɣöö ca wä la̱th ni kɛ luaak ku ja̱ŋ cɛ kulɛ jiɛn. Ci ja̱ŋ kulɛ nyuɔ̱th jɛ ɣöö now ɛ ji̱ Nuäär mi lät ja̱ŋ ɛ walɛ. Ɛ ji̱ Nuäär. Cakɛ te wec mi cɔal i̱ South Sudan. Ɣän kuël iŋ ni walɛ. Ja̱ŋ ɛ lɔ. Mi wee ɛn ɛmɔ bi kɛɛ ji̱ Nuäär ɔ ji̱n Junubi mɛ di diɛn ɛmɔ. Bi wee ɛn a kä cage ciek Riek Machar. Bi wee ɛn a ciek cage, bi wee ɛn a kä cage. Kä thi̱ji̱n luaak yieenä. Ciekɛ Nuäär. Ciekɛ wec Nuääri. Ɛ jɛn lät ja̱ŋ ɛ walɛ. Jɛn lät dɔ̱diɛn. Mëë cä lar yɛ panɛ jɛ dɔ̱ŋ ri̱wdun ɛnɛ. Dɔ̱ŋ kin kɛnɛ understand ɛ gɔaa. But now you see it. Mi ji̱ Nuäär mi la lar kɛ Nuääri mëëdan i̱ Nuääri la li̱ŋ ɛ waŋdɛ. Mi ji̱ ram mi kɛɛl kɛnɛ ti tɔ̱ ɣän i̱ ciɛ kunɛ ruac yɛ latdä kɛ kɔr in da̱r rɛw dee ci wä. Ɛn ɣöö mi go̱o̱r ja̱ŋ ɛ kärɔa. Go̱o̱r ni ɣöö bɛ nuäär bɛ la̱th rɛy. Kä kec, ka kec cualɛ di kɛ thok nuäärä kɛ. Ala kal nan ca na ga̱th thi̱n kä thi̱n ji̱n. Jɛn go̱o̱r ja̱ŋä. Thokdɛ thilɛ dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö kuɛl inyuɔ̱ɔ̱c ji̱ ɣöö ɛn nuäär. Ɛn a gat nuäärä mɔ bi ɛ cäpä. A ɣöö bi thok nuäärä gaa, a bi thok jäŋä gaa. They end up like that. Ɛn ni nuäär nation a bi ɛ cäpä. A long a te South Sudan te thi̱n. A ɣöö mi wa nuäär kɛɛl wä ni. Ɛn ni nuäärä bi ɛ gaa ɣöö i̱ ŋu nak nuäärä. They end up kä cage. Ɛ jɛn a go̱o̱r ja̱ŋä. Kɛ ɣöö kɛ liɛɛr 1990, kɛ guiy ma cä gɔ̱r wanɛ mɔ. Kɛ 1985, ɛn ya gaa ja̱a̱nä, ɛŋa ni kɛ mɔ ja̱ŋ. Kɛ 1991, mëë ci ko̱r yiëë kamä, SPLA kärɔadɛ, mëë cɛ rɔ rɛt, Kuɔl Manyaŋ ŋu mëë yɛ lɛl ni. Cɛ general nuäär diaal yɛ kɛ näk kä bar kä ŋätdä. Ɛn jɔɔc Jubɛ nɔmɔ. Including Gatwec Kuany. You name them. Kɛ 2013, ci ja̱ŋ, cɛ nuäär cɛ ni door to door kä Jubɛ. Kɛ 2016, ci ja̱ŋ, cɛ the same thing cɛ lɛ ni nyɔn ilɛ ni. Ɛn tämɛ ni kɛ 2016 up to now. A jɛ lia̱a̱n ciɛŋ. The last one, a bo̱o̱ ɛ pay bo̱o̱ dhɔn nuɔ̱ɔ̱ri kɛ chemical mi a, mi ca gäk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Gari ŋa bi ja̱ŋ naŋ kä kɔɔdɔ. Ko ja̱ŋ now is a law. Okay. Almuhim, thil mi latdä ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn young Nuer people. Very soon ɛn bä anɔn ɛŋu ɛŋu bä lɛl ɔ. You know my position already. Mi ci di̱i̱t kɔn nhɔk ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ciɛ kɛl. Ɛ gɔaa ni ɣöö bi ram mi ja̱l kɛ ja̱l ɛ ba ram mi la wa ji̱ go̱lädɛ. Ɛ ca lar ɛ Ŋundɛŋ. Ɛ a wuni ɣel gɔal thilɛ mal. Mi wi̱i̱ wä nhɔk ni ɣöö i̱ bi ja̱l kärɔaadu. Ba yɛ ɣä ka̱m ni gööl i̱ jäŋ mi jɛn ɛ go̱r ɛnɔ. Ɔ kä ram mi ciɛ go̱r ruac mi ciɛ kɛn ɔ. Rial rɔɔdu kä. Ɣän kɛ luc ɛ go̱r. Kɛl mi cäp mi nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Dee tɔr mi la tɔr kɛ gat dee cɔl i̱t ni. Bä wä go̱r ni walɛ cäŋ ɛnan ɛn bä ruac ɛ bä lat. Kiɛ ŋa̱a̱n duɔ̱ɔ̱r mi la wee. No, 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 ciɛ gat dee. A gar Ŋundɛŋ mɛ. Kɛ ta̱a̱ wee kula wä jiɛn kɛ tha̱a̱ŋ dëëcni bikɛ wä jiɛn cäŋ. I mean, bikɛ wä jiɛn rɛy dëëcni. Bikɛ wä cäŋ. Cɛ wee kɔn ca nɛy bi kuɔ̱ny ni jɔw luaak bi nɛy wä li̱w ni dɔɔr cam cuɔ̱ɔ̱ran kɛ go̱r wec nuɔ̱ɔ̱ri kɛ go̱r wec ji̱ nubi ni. Kɛ wut gua̱ni wä bɛ wä li̱w dɔɔr. Ɣän nɛmɛ jɛn bi tuɔɔk kä kɔk kɔn a gɛ lumi. I cannot and I will not allow Dinka. Mi ciɛ lar ɛ lɔ. I̱ ɣän i̱ diɛ wä nyuur. Kä thi̱ji̱n mi ciek mi naan i̱ kɛ wee cä lar wee wec nuɔ̱ɔ̱rä ca näk. Ciɛ mi kuri wä Macar nyuurä. No. Ŋuan wee bi nɛy li̱w dɔɔr ɛ ba nɛy cam ɛ di̱i̱t. Ciek mi la kɛt kɛ gat Ŋundɛŋ ɛmɛ i̱ cam cuɔ̱ɔ̱r raan i̱ ŋuc kɔn i̱ ca nɛy dee kuɔ̱ny ni jɔw duëël yiëë män. Malɛ i̱ yɔɔ nyiri. Ca nɛy bi kuɔ̱ny ni jɔw duëël ciek kɛ män. Bi nɛy li̱w ni dɔɔr kɛ göör wec. Ɛ bi cuɔɔr bi raan cam. Asa Galuk. Kɛl mi cäpi mi allow kä cä dee allow rɛy tëëkädɛ. Ɛ ɣöö ɣän dee ŋä wä la kä keec. Ɛ ja̱ŋ. Ci ma te Riek Machar kä keec ɛ walɛ kɛnɛ duɔ̱ɔ̱p läm. Ram mi gui̱ni kamni kɔ. Ɛ Galuk kamda kɔn ɛ Galuk, kamda kɔn ɛ Riek Machar, kamda kɔn ɛ Duɔ̱ɔ̱p Lam, kamda kɔn ɛ Gatwec Duel. Bi wee nap kä keec. Cin tämɛ nɛy ti kɔn ɛ dual Riek Machar tämɛ. Kɛ gar kɔn te kä Jubɛ. Kuɔ mi ka̱n kɔaŋ cuɔr a lɛ ka̱n jakä governor kä Upper Nile. Kɛ wä bɛ ja̱ŋ gaŋ. Riek Gai Kok mi ka̱n la kä Jɔŋley kɛ wä bɛ gaŋ, kɛ wä bɛ ja̱ŋ gaŋ. Riek Bim mi ka̱n la kä Bentiu. Ala governor kɛ wä bɛ ja̱ŋ gaŋ. Gatwec Mac Kun Puɔc. You name them. Mi ka̱rä wä la thok duɔ̱ɔ̱p kɛ wä ba ja̱ŋ gaŋ. Ci Puɔt Ka̱a̱ŋ ca dee la kä keec ɛ walɛ. Ba kulɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛnɔ. No. Ku la wä cɔc ɛ dunu. Tämɛ bä wä cieŋ bä wä tɔ̱ɔ̱c ɛ määth. Jɛn jiɛn ɛ gua̱a̱r lät. Ku la wä wec Nuäärä. Jɛn cia nɛn ɔ. Wala wee kɔn na kɛ luni ba kɔ lar inɛ. I don't care the outcome. Kä ma bi tuɔɔk kä Riek Machar. Bakɛ kum kɛ lia̱a̱, bakɛ kum kɛ run kɛ sijin, bakɛ lony. I don't really care. Kuɔ ja̱ŋ. Already cɛ their intent cɛ ku thuk nyuɔth. Mi ji̱ ram min lo̱o̱n ɔmɔ. Prepare yourself. Rial rɔɔdu kä. Ɛn ni ɛn ɛ mal kä buɔt ɛ mal.